Ngiyanibingelela nina bezulu eliphezulu, nina begwija likamdlaka ligwegwe lijiyeza abasini bengoma, nina benkomo yakhala emthonjaneni izizwe zonke zayizwa ukulila, uKlebe ngimbone kwehla kweyikaMangcengeza kwathi kweyikaPhungashe kwanyamalala. Nina besilo nakhu-ke umuthi enginiphathele wona-ke namuhla-ke kuthiwa-ke umkhokha-ke igama lawo lo muthi. Kuthiwa-ke umkhokha, umuthi wenhlanhla-ke lona, umuthi-ke odonsa-ke iy'nhlanhla, umuthi-ke odonsa-ke inhlanhla nina besilo, nina beqhawe. Iy'mpande zawo ziyaphalaza, ziletha-ke inhlanhla-ke emntwini-ke osuke-ke ephalaze ngazo, zingena-ke emthini-ke emhlophe efana nomadlozana nobhubhubhu nenhlanhla emhlophe novuma kubangoma omhlophe kanye-ke neminye-ke imithi-ke emhlophe. Umuthi-ke wenhlanhla, ziletha-ke inhlanhla-ke kumuntu-ke osuke-ke ephalaze ngazo nina beqhawe. Kanti-ke uma-ke uphalaze ngawo-ke lo muthi-ke, uma kade-ke isisu sesonakele, sesisibi mhlawumbe-ke sesihlezi nje sikuphethe sibuhlungu, siyahleleka uma ngabe-ke uphalaze ngazo-ke le impande-ke zomkhokha, ubuye-ke ulungise-ke nesisu nina beqhawe, nina bembube. Bese-ke iy'nhlamvu lezi-ke ezinombala-ke obomvu kanye-ke nomnyama, zidonsa-ke inhlanhla-ke nazo-ke iy'nsizwa-ke ziye-ke ziyibeke-ke lapha kowaleti bazo, ziyifake lapho kowaleti bazo-ke ngenkolelo ke yokuthi-ke ziyodonsa-ke inhlanhla, ziyoletha-ke inkece-ke inqolobaneni nina besilo. Abanamabhizinisi-ke baye-ke bayibeke-ke le inhlamvu lezi-ke ezinombala-ke obomvu-ke nomnyama, njengoba niyibona-ke lapho esithombeni-ke, baye bayibeke emabhizinisini abo ngenkolelo-ke yokuthi ziyodonsa-ke abantu-ke, zilethe-ke imali-ke ebhizinisini nina beqhawe, baphile-ke abengwazi, baphile-ke abelembe leqamanye amalembe ngokukhalipha nina besilo.